Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, yang ƀuôn sang khăp yang hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai kơmơi mơđung, tơlơi mơthưr kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala, lĕ thâo klă, abih bang kơpul, arăng tơmă bruă ƀuôn hơkŭm. Anŭn hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi mơthưr, kơ tơlơi yơh lĕ anai. Yua dah sui thun jun blan laih, abih bang bruă kơnuk kơna Yuan, ñu ƀu hmư̆ lĕ kăn tui gưt kơ tơpul ƀuôn hơkŭm ôh. Yua anŭn ră anai kơmơi hmâo mă anai lĕ tơlơi pơhing lĕ lăm tŭm hrơi anai laih. Rơgao, anai lĕ jing lơ 9, blan 9 thun 2024. Hmâo arăng črông sai bruă kơpul ƀuôn hơkŭm, ƀuah kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn, hăng kơpul ƀuôn hơkŭm, ană ƀuôn sang kơ ñu pô ôh. Anŭn tui ƀuh ră anai hiư̆m pă met wa, akŏ ñu čih Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc phát biểu khai mạc phiên họp thứ 57. Yua hơget kơ tơlơi arăng khai mạc thứ 57 anai lĕ abih bang hơdră anai lĕ, kiăng ñu tui, samơ̆ mơ̆ng anŭn pơ anai ka ƀu ƀuh ñu. Lĕ kơ lĕ arăng tŭm tơlơi arăng tơña, ruĭ kơ ñu ôh. Anŭn lu mơnuih tơlơi ƀing mă bruă. Arăng tơña ră anai hlơi ƀing nhân quyền, hlơi ƀing quốc tế, hlơi ƀing Liên Hợp Quốc. Tơdah ta pơmĭn lĕ tơlơi Liên Hợp Quốc nhân quyền ñu prong, Liên Hợp Quốc ñu lu. Samơ̆ abih bang bruă Liên Hợp Quốc lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ Mi, ƀôdah pơ Prăng ôh. Liên Hợp Quốc lĕ ñu yua tơpul, ñu yua đồng minh abih bang bruă hlơi lên án, ƀôdah hăng tơlơi mơdah, tơlơi soh sat, ƀing anŭn jing tơpul mă bruă Liên Hợp Quốc. Ră anai lĕ ƀơi arăng tŭm ƀơi lŏn lĕ hmâo tơpul mă bruă lĕ ƀơ̆ng pô djru, lĕ hmâo pô tui duah, hmâo pô kơsem. Yua hơget arăng kiăng pơmă kơ tơlơi ngă bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih anai. Yua dah tơlơi phiăn mơnuih anai yơh hăng tui nao tơlơi gum gôp. Yua dah nao tơlơi gum gôp anai yơh ñu thâo đĭ piar. Mă tơlơi đĭ piar anai yơh ñu thâo djru dơ̆ng gŏp. Yua anŭn met wa. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu tui mŭt ôh tơpul anŭn yua hơget. Ñu dŏ sun ngăn. Dŏ pơrai tơlơi soh, dŏ pơdjai kơ ană ƀuôn sang, dŏ soh nanao. Ƀu tui mŭt ôh anŏ arăng. Anŭn anai nôm rơmông anai thun blan anai tơdah ñu kiăng mŭt rơgao mông laih. Yua kơ ta kiăng lĕ rơgao mông lĕ, ta ƀuh ră anai lĕ arăng hngah tơ ñu lu laih. Hmâo 134 quốc gia arăng chỉ trích tơ ñu mơ̆ng tơpul mă bruă mơ̆ng Hội đồng Nhân quyền Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn anai kơmơi kiăng răk ƀiă tơlơi Yuan, abih bang ană ƀuôn sang ta ƀuh klă tơlơi anai. Ñu lĕ anai người đứng đầu cơ quan nhân quyền của Liên Hợp Quốc hôm ngày mùng 9 tháng 9 lên tiếng chỉ trích việc chính quyền một số quốc gia như vậy đã bóp méo các quyền tự do căn bản, trong đó nêu mục đích nhân danh chính quyền Việt Nam đàn áp người hoạt động. Như vậy, kơ tơlơi bruă mă hăng tơlơi geh gal. Laih dơ̆ng kơ tơlơi geh gal hiư̆m pă, trong phát biểu khai mạc phiên họp lần thứ 57 của Hội đồng Nhân quyền tại trụ sở của Liên Hợp Quốc tại Geneva, Thụy Sĩ, ông Wikhan, Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc, nhận định rằng chúng ta chứng kiến những nỗ lực nhằm bóp nghẹt các quyền tự do ngôn luận, hội họp, lập hội về quyền tự do báo chí, kể cả trong bối cảnh bầu cử. Ih ƀuh yơh. Yua dah kơ tơlơi tŭm klum hăng tơlơi mă bruă arăng hmâo bằng chứng, arăng tui mơdah đĭ kơ tơlơi tŭm klum. Tui ih ƀuh anai, tui Đảng Cộng sản Việt Nam anai hiư̆m pă lĕ, dân giàu, nước mạnh, xã hội văn minh, công bằng, ñu lĕ. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, do dân vì dân. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hmâo mơ̆ do dân vì dân, ƀu hmâo. Ƀâo ñu mơsĕ ƀâo kơ tri ñu lĕ ñu gač hlâo, ñu brơi hlâo, ih kơnơ̆ng anai či hră đuč yơh, ñu kĭ hlâo laih. Anŭn yơh ñu ngă ană ƀuôn sang lĕ abih bang mơnuih hơdip lŏn čar hăng Yuan lĕ ƀu hmâo tơlơi pô hlơi kiăng tŭ ư ruah kơ ñu ôh. Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ tơ ñu, ñu yap lĕ cha truyền con nối đuč, ƀu hmâo dân chủ, kăn hmâo quyền con người lơi. Ih ƀuh. Đầu thư ñu čih, yôm biă mă ih hmư̆ tơlơi đầu thư ñu čih. Mơ̆ng hiến pháp ñu ngă, ñu čih lĕ djơ̆ tui hăng hiến pháp Liên Hiệp Quốc. Anŭn ñu čih đầu thư hiư̆m pă, nước Cộng hòa ñu lĕ xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Ih ƀuh. Cộng hòa anai, xã hội anai ñu lĕ chủ nghĩa. Ih ƀuh. Tự do, độc lập anai. hạnh phúc. Anŭn ta lăng, rĭm čô mơnuih Việt Nam ih lăng, tơlơi ñu čih anŭn. Ih pơkơnar ih hơdip hơnai, mông anai ih ƀuh yơh. Huĭ dah mơi lĕ mơi hiăp anai ka ƀu djơ̆ ih lăng bĕ mơ̆ng hiến pháp ñu thông tin báo chí ih ƀuh yơh. Tơdah ƀing ih ƀu hmâo anai lăng hră ñu lĕ ƀing ih lăng kơ tơlơi mơ̆ng điện thoại ih trŭt kơ kâo ƀuh mơ̆n hiến pháp ñu. Bộ luật dân sự, bộ luật hình sự, bộ luật tố tụng ñu. Laih dơ̆ng hiến pháp 2013. Ih ƀuh yơh. Tôn giáo bình đẳng, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng nhà nước bảo hộ kơ tôn giáo. Quyền lập hội, quyền thậm chí quyền biểu tình ñu hmâo. Samơ̆ tơlơi quyền biểu tình ñu lĕ ƀu djơ̆ quyền biểu tình kiăng ih kiăng ôh. Hlâo ih biểu tình anŭn lŏ iâu lĕ mơ̆ ñu. Ñu brơi kơ ih nao. Hiư̆m pă tự do mơ̆n anŭn. Pơ arăng pơhiăp tự do lĕ bất cứ quyền kơ̆t ih tui đòi hỏi. Ih ƀu kiăng thông qua mơ̆ng chính quyền ôh. Chính quyền kơnơ̆ng ñu can thiệp. Bruă găl bruă djơ̆ đôč ñu. Nao pơkra, ñu iâu chính quyền anŭn. Samơ̆ ră anai ta ƀuh hiư̆m pă mĕt wa. Tơlơi anai ñu hiăp ƀlŏr kơ ană ƀôn sang ta lĕ lŏm ta kơ tơlơi mơtĕk mơtar. Plư kơ ană tring ta. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ hiư̆m pă. Akŏ ñu čih anai, bài phát biểu của ông Tùng được kết trong web tường thuật trực tiếp và văn phòng Cao ủy Nhân quyền đăng toàn văn. Yua ông ñu lĕ anai pih păng bruă hơdră sơkai mă bruă ông Trung anai hăng pơdah tơlơi ƀăng trang web laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀơi pul mơ̆ng anih văn phòng kơ ñu mơ̆ng kơ brô ñu mă bruă laih mơđung pơkơjăp laih dơ̆ng mơthưr. Tar ƀar mơnuih thâo kơ bruă ñu ngă. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ thông tin Yuan. Laih ñu ƀuh tŭm klŭm. Mơsĕ anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi Yuan anai lĕ anŭn ƀu đăp năng ôh tơ ƀuh lŏn čar kơ ñu. Hăng tơlơi ñu mơdĕč mơdar laih tơ ñu plư kơ arăng pih păng bruă ñu lĕ arăng tŭ ngă soh kơ ñu arăng lăng kơ ñu ôh. Mơsĕ anŭn pih păng ta ƀuh hiư̆m ƀai mĕt wa. Mơnuih ta đa tơdah arăng ta kiăng arăng djru kơ ta, lĕ kơ ta khŏm tui tơlơi phiăn ta kah ta thâo djru kơ ta. Tơdah ih ƀu tui ôh tơlơi phiăn arăng hiư̆m pă arăng thâo djru mơ̆. Anŭn hă anai đưm đă arăng hlâo dih tăm ñu lĕ. Toàn thế giới arăng khăp mă kơ ñu pă ñu nao pă ñu anŭn Việt Nam, giỏi nhất thế giới ñu lĕ. Thâo djru, laih hmâo tơlơi rơgơi hmâo tơlơi thâo. Pơ tơdah hmâo tơlơi rơgơi hmâo tơlơi thâo yua hơget mơ̆ng čar ñu rĭm thŭn ñu hmâo kơ tơlơi vấn đề arăng chỉ trích về nhân quyền, về nhân đạo, laih dơ̆ng kơ tơlơi thông tin kơ báo chí, lập hội, ƀu hmâo ôh. Tơdah arăng lĕ ñu soh hiư̆m pă, ƀu djơ̆ mơi krư̆ ƀing đấu tranh nhân quyền, mơi krư̆ ƀing soh tơlơi phiăn nhà nước, ñu lĕ ƀu djơ̆. Laih dơ̆ng, tơdah arăng či lĕ ñu krư̆ ƀing tơlơi đaŏ, ñu hmâo mơi krư̆ ƀing mơnuih soh mơ̆ng tơlơi bruă hăng kơnuk kơna ƀu djơ̆ soh tơlơi đaŏ ôh. Lu mơai tăm tơlơi ñu dĕč dar mĕt wa. Samơ̆ ta ƀuh tŏ mơ̆ hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. Ñu tlaih dơ̆ng mơ̆. Ƀơi kơ pôl ƀôn gŭm arăng hmư̆ dơ̆ng mơ̆ kơ ñu. Tŏ mơ̆ hrơi anai tui ta ƀuh klă, thâo kơ đah. Ñu ƀu dưi tơmŭt ƀơi tơpul. Arăng čăm ñu sổ đen laih. Laih dơ̆ng mơ̆ng thŭn anăp anai. Ră anai arăng kah ñu tơbiă đuaĭ hĭ. Laih arăng ƀu yap ñu mơnuih jing ƀu hmâo quốc gia Việt Nam dơ̆ng tah. Tơdah ñu ƀu thực thi kơ bộ luật anai. Yua anŭn ta thâo, tơ ñu ƀu dưi đuaĭ ôh mơ̆ng anih Trung Quốc, yua hơget Trung Quốc lĕ ñu hmâo đŏm hnơ̆ng laih. Ră anai gah Bắc Ninh, Lào Cai, Yên Bái, laih dơ̆ng Tứ Xuyên, tơ ñu hmâo sĭ laih. Hlâo tơ ñu kiăng sĭ laih lŏn anai hiư̆m pă, hợp đồng 99 năm, samơ̆ lu ană ƀôn sang ñu ur krao, ñu pơdơi hĭ. Laih anai dơ̆ng, ông Trọng djai laih. Laih ñu hmâo jao kơ Trung Quốc, Trung Quốc kiăng krê. Guai anŭn mă anai lĕ ñu ngă hmâo ñu đường cao tốc mă mơ̆ng anih Sơn La, Lào Cai, truh pơ anih thành phố Hồ Chí Minh. Ñu ngă đường cao tốc. Samơ̆ prăk anŭn tơm nghìn tỷ ƀai ñu mă prăk ñu vay vốn mơ̆ng anih Trung Quốc đầu tư tơ ñu. Laih dơ̆ng dêh por, laih dơ̆ng ñu hmâo yua tơ ñu ngă liền cao tốc. Đuaĭ mơ̆ng tơ Yên Sĩ đa tơbiă pơ Hà Nội. Yua anŭn ta ƀuh hơdră anai tơlơi pă kơbiă, kơbiă mơ̆n lĕ ñu jing ñu mă tơngai tơngan anai rai laih. Ih ƀuh ană ƀôn sang ñu ur krao kơ Trung Quốc Hoàng Sa Trường Sa ñu mă krư̆. Lu tăp năng tơlơi đa 4 thŭn, đa 5 thŭn, đa 10 thŭn. Tui sơkai điêu cai anai ñu krư̆ kơ 12 thŭn. Đấu tranh kơ yua Trung Quốc Hoàng Sa Trường Sa. Pơ arăng chỉ trích ñu yua hơget pơ ih chính quyền ih yơh, brơi yua dah kơ ur krao yua kơ lŏn ala pô, pơ yua hơget ih ƀu krư̆ tơ ñu, ñu lĕ ñu mơi krư̆ lĕ. Ƀu djơ̆ yua ur krao mơi krư̆ yua ñu soh tơlơi phiăn Việt Nam, Laih anŭn čăm ƀing sang đại sứ Trung Quốc, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Biă mă ñu lĕ sa boh chính quyền ñu ủng hộ. Ñu bảo hộ brơi, bảo trợ brơi. Hiư̆m pă tơlơi lŏn ala mơ̆ng Trung Quốc. Ih lăng ih hơi mơ̆ lĕ ƀu djơ̆ ih ƀuh mơ̆ ƀing ông Tô Lâm thơ, Phạm Minh Chính thơ. Hlâo dih Nguyễn Phú Trọng, dŏ dih Nguyễn Phú Trọng thơ lĕ Hoàng Sa Trường Sa ƀu hmâo. Tập Cận Bình anai nao ƀiă blan ƀuh nao, yua hơget ƀu chỉ trích ôh kơ Trung Quốc mă Hoàng Sa Trường Sa. Lĕ brơi mơnuih ană ƀôn sang anŭn ur brơi. Ih lăng, yơh mơ̆. Tơlơi anŭn ta ƀuh čring ƀu găl ƀơi anăp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh mĕt wa. Yua dah lu bruă kơ tơlơi Yuan anai lĕ. Tơlơi ta ƀuh anŭn hơklah tŭ ư kơ Trung Quốc. Ƀơi ană ƀôn sang lĕ ƀu kiăng ôh tŭ ư. Ƀơi lŏn anai lĕ ƀu djơ̆ ană ƀôn sang sĭ, jing kơnuk kơna sĭ. Ƀuh yơh. Yua anŭn ñu kơnuk kơna ur ñu ƀu găl ôh. Jing ƀôn sang kơ ñu ur. Ƀu ƀôn sang ur lĕ hiư̆m pă ñu mă krư̆ čăm ƀing. Hơnai lu mơnuih ƀing Yuan ñu, ƀing ñu yua Đảng Cộng Hòa anŭn đuaĭ pơ rơngiao dih. Ƀu kiăng mŭt tơma ƀơi tơpul Yuan ñu ôh. Laih dơ̆ng ñu ur rao mơ̆ pơ Mi dih. Djăp rĭm blan rĭm thŭn ƀing tơpul phái đoàn Việt Nam nao pơ Mi ƀôdah Canada, djăp čar ñu nao lĕ. Hmâo mơnuih ƀing Yuan ñu dŏ dih ur krao, ƀu kiăng dŏ jum ôh. Lĕ Yuan ƀai Hà Nội, plư prŏng lŏn ala ană ƀôn sang pơrai ƀu hmâo tơlơi quyền, tơlơi geh găl rơ̆k čan mơnuih ôh. Yuan ta ƀuh mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai hlăm čih bơni abih bang mĕt wa, tơlơi Jrai New Free, ruă ruê, kơ tơlơi tŭm klôm ih sem lăng, tơlơi rŭng pơanăp Yuan anai. Bơni ƀôn sang khăp ih.